copaie! Băgați-o pe smaină! Cam ce acum? E 4 leta când e ea. 4 leta! Gospodar Poșamanu. Nu treba premisa. Kam mislu? Pa da, te ti se preživita v živo, dragi moji. Je pretepač, dragi moji. Tu je večji pretepač, ko jaz. Če jo vam pretepač, se jaz pretepač, je no tudi porivač, kar mi jo. To je več uredno, nas ne kompare. Dajte ga, če me naprimje, jaz sem zastupal več let, jaz, kadar me naprimje, me velja vidi, da sem jaz v vojski in da sem bol soldat. Pravilno. Ema, nije ves. Ves je me red, kompare. Mas jeleh, če so negde ste tam blizi, kadar me ne primje, veš, ne loža, ko druga jaz, kompare. A vej, se slišali, kaj je? Stoga, kompare, kadar jaz... Je me ste ražun, da znate. Stoga, kadar me naprimje, ne stoga več ne. Enka se, ma se ga prav nisem zdaj. Lahko da primisli. Kaj ble? Jeđo. Kaj? Jeđo. Koga? Jeđo. Ja prst. Kada? Anđelika. Gdje vene? Pana. Gdje vene? Nije. Len si kapot gorde. Malo Ti, pomagajte mi. Kada sam kemac. Pomagajte mi, kompare. Sve se malo boljše. Pane, kompare. Hvala. A bom plačala pošlo. Smrt zvijer. Hello. Matke moja, kakšne ljudje koliko les. Jest, Rambo. O ja, jest. Ma da puta prosim. Človek mjera ne kjer. Anđelika, tu sam. Jest. Rambo. Ja. Vidna. Ma kaj si ti? Ma kaj si še živ? Si koja naštraca. Ježaš Marija, kako ti ima ženu zgledaš? Ben, si mi prinesel kaj? Moja, nikoli pa ima. Kaj si mata sta kaj? Kad te ni zadvasti, da sem ti prinesel še celo vse moje meso, še živo. Mama, beži ti in tvoja meso. Lahko bi mi kaj prinesel, veš. Recimo, kakšen krilce, lepnice, da bi si ga nataknila. Zdaj, ko sem ratala tako elegante. Ma kaj ni bolj važno, da sem ti prinesel nazaj vsa cijela ta moja juda. Ma hodi vrat ti in tvoj judi. Jaz sem čakala cel caj, da mi boš kaj prinesel. Tako, vidiš, jaz zdaj grem, zato ko me čakajo. Kaj neš, čaki, kaj imaš tako silu? Kaj me srce na uriti? Ma kaj češ, da delam jaz tle, če nimaš nobene reči, kaj bi mi dal. Ma pesme... Anđelika moja, ti ne znaš kako ljubezni sam ti prinesel. Ti mi bi htjela mene nataknut. Ti nekaj ne pomisliš, da sem komaj prišel z ujaka? Mama, daj. Da nisem videl Jura ta videl. A Ben, zdaj si me videl. Ja. In da ti povem po pravici, Rambo. Ti si me že zadosti izcuzal.
Znali je me zdaj na drugega, ka me to laži. Ne najdeš mila za vsakom, ker zgo nam daš nesreča, znaš. Kukor da jaz to nisem nikdar kolal. Ja. Angelika, nekaj pri meni misli, da manjkamo moj prekrešeni. Jaz sem prepričan, da v uni den, da nešto ima tako, ker sem da štemo jaz. Rambo, znaš, kdo imaš tam? Kdo? Tisti, ki mi tu pokaže. Kaj jaz se nisem še nikdar pokazal. Pomaga, če se ni pokazal, če mi pa zdaj ne upaš več pokazati. Tako da neče. Ti znaš, Rambo, da je treba vsaki dan... Jaz. Ja. Recimo jaz, ne? Če bi se jaz zadovoljila se z enim porcionom na leto, bi lahko kaj govorila. Ja, zlata moja. Ma jaz moram jemati vsaki dan svoj porcion. In zato bi bilo prav, da mi zdaj pokažeš. Zato, ker glih zdaj nucam. Ti znaš, da pri mene stoji vse na pravem mestu, ne? Ma če te pa gledam, kakšen leve pita ne morem več te. Ma Rambo, ma gledam. Ma ne sovražam jaz tebe. A ne? Ma to je revščina. Jaz bi tela, da bi ti kaj jel. Ma daj! Ma ne škarcira, dej. Jaz bi tela, da bi ti kaj jemo, da bi lahko stala pri tebi dobro, Eko. Ma se nas nijemam! Sej to je tisto, Sem vidiš? pa za to dobro srčan, Ma kaj nisi jaz pomagam se s tvojo dobrosrčnostjo, a? Ma kaj, bi mi morda tel dati svoje uši, ali ker ti tam leze, ne vem, ja. Streljava, ti se prav bojiš, da ti bo kaj zmanjkalo, Ma če bi jaz kaj jemo, bi ti res dal? Ma tu je tisto. Ma ti bi, kaj ne ram vzeti? A češ, da so obojen? Prav, so oboj, Čuj ti ravale. In ti bi tel, Rambo, ne jaz živim brez nič, a? Ne samo čakam in upam, da bo kaj, a? Ali pa ne grem umrt kaj v tisto tojo bajto, tu bi ti tel, a? Angelika. Pri moji veri, Rambo, da ti nisi noben mož. Angelika, Kaj? ti ne znaš, ko jaz trpim. Če rodar se bo mene vse pretrgil. Kako ne jaz živim se strašnimi željo? Ma kako? Če me zapestiš, Angelika, jaz me crklo od ljubezni. Če bi jaz pomislim, da ti nisi meni nič prinesel, je pri moja ljubezen date že skoraj umrla. Ma sljela se, jaz bojiš, da ti bo kaj zmanjkalo. Ma si me šel za ta krasno, boj, vse kar me sljela, ki znaš me za ta jaz ima, ano veliko srce. Ma jaz po tvojega velika srca ježem, kako ti smrtiš. Jer od tvojih smrtljivih nuh, Rambo, nimam nič. Ma če sem kumaj, prš! Ma odkar si šel, je že 4 leta. Ja, in je 4 leta, Angelika, ki ta jaz ne še račkam. Gledam tako spidha. In če pomislim, da mi ni nič manjkalo v zadnjem cajtju. Ja, ma saj sem jaz znala, da bo kaj tašna, da se boš vrnil kon klatež. Tašno krivo dujeme, ja. Ja imam jaz, Ja imam jaz. Rambo, veš kaj? Tisti, ki se ne postavi po konci, ni nič se z njim. Ma gledi, jaz niti ne verjam, da si ti bil, da si ti res kaj dosti nov za to, da bi si kaj zaslužil. Jaz bi prsira, da ranka nisi bil v vojski, no. Valal si se tam po kakšnih luknjah, ko ne bi rado tako čerast kot ti. Pa nisem rekel jaz, da bo tako, Pa pa boljše, da ti bi imel eno roko, prešučil. Ne sem videla, da sem v vojski, ne? Rajši bi videla gospod Renato. Ma ne me reč, gospod Renato, se smo vzdahti, ne reč me. Kopare. Rajši bi videla, da bi se bo eno roko. Aj pa eno nogo. Aj pa da bi mu zbili eno v kup. Ma samo da bi se kaj videlo. Ja, da bi se videlo, se pravi. Rambo, znaš, kaj si ti? En strahopezdljivc. Si v obljubu, da boš kaj jemu, ko se boš vrnil. Aj pej, da boš pol v vojski. In nazadnje si prišel nazaj.
mala miš. Eko, tako.